Mose 3:2. Un de Herr sien Enjel kjeem no am en eene Fiaflaum. Nu, wan ekj haud et aul ea proowt to studieren, wan et sajcht, the angel of the Lord, ooda de Herr sien Enjel, wäa es daut werkjlich? Es daut werkjlich Gott ooda es daut een von Gott siene Enjel? Un daut es werkjlich Gott. Wan daut sajcht, the angel of the Lord, ooda de Herr von dän Enjel, wan jedes Mol, wan et daut utsprakjt, dan, wan dis Herr sien Enjel es räden deit, hee rät nich soo aus een Enjel. Hee rät nich daut Gott haft jesajcht. Thus saith the Lord, Gott säd. Hee säd, hee rät krakjt soo aus wan hee Gott es. Un wie woaren hia boolt wada seenen. Soo, de Herr sien Enjel kjeem no am en eene Fiaflaum en de Medd von een Bosch rut, un hee kjikjt un säd: De Bosch brent met Fia, un de Bosch woat nich vebrent. De Bosch brent met Fia, un de Bosch woat nich vebrent. Woo jeit daut? Woo jeit daut? Ekj hab mol eene Froag, Menschen haben, besonda Jehowa Zeijen, ekj hab met an proowt de Bibel studieren. Dee haben mie jefroacht wäajen de Hal, woo jeit daut, daut irjentwäa woat en de Hal nenjeschmäten, en soon Fia, waut soo heet es, un nich vebrent woat. Well, I mean, daut es nich kjarpalich, daut es de Jeist un de Seel, oba de Kjarpa es doa uk, un dee woat uk nich vebrent. Oba dee woat jekwält woaren. Nä, du hast nuscht, waut doa onmäajlich, nich, du hast nich mol irjentwaut, waut doa schwoa es fa Gott. Hia soo es een Bilt von daut, daut wie kjennen seenen, hia es Fia, hia es een Bosch, waut doa brent met Fia, oba de Bosch vebrent nich. Soo, daut es mäajlich. Un aus de Herr sach, daut hee to Sied dreid toom seenen, roopt Gott, nä, jie seenen daut de Enjel von Gott sien Enjel kjemt auf, nich? Roopt Gott to am ut de Medd von dän Bosch un säd: Moses, Moses. Un hee säd: Hia sie ekj. Un hee säd: Komm nich noda hiahäa. Trakj diene Schoo ut. Trakj diene Schoo ut von diene Feet, wäajen de Städ, wua du steist, es heiljet Grunt. Soo Gott wia, Gott es Jeist, wie weeten daut, un Gott es aulawäajen. Oba doch, en de Wuat Gottes, wie kjennen seenen, daut wan Gott werkjlich gaunz irjentwua es, daut es eene heilje Städ, eene sea besondre heilje Städ. Un wieda, de Lenj, wua wie noch seenen, es Moses must daut Zelt buen, daut Bundeszelt buen, doa wieren Stowen, doa wia de ieeschte Stow, dan wia de heilje Stow, dan wia de heilichste Stow. Un doa wia Gott. Doa kjeem Gott rauf. Un de Huagepriesta kunnen bloos eemol daut Joa nengonen. Un dee musten ieescht rein, musten ieescht aules derchgonen, wiels doa wia Gott werkjlich. Soo em Oolen Testament, Gott es foaken, mearemol raufjekomen, toom seenen, waut et met de Menschen wia, ooda an raden, ooda doa sennen fa de Menschen, oba emma wia doa, daut wia sea jefäadlich. Daut wia emma irjentwua, wua hia es Gott, un de Menschen kunnen nich too dicht biekomen. Wie woaren daut noch mea mol seenen. Oba hia wia Gott, hee sull siene Schoo uttrakjen von dän siene Feet, wiels de Städ, wua du steist, es heiljet Grunt. Un soo, hee trock siene Schoo ut un kjeem, nä, dee kjeem nich noda, oba doa es wua hee wia, un Gott säd, hee sull nich noda komen. Un daut woa wie mearemol seenen, wua Gott rauf kjemt, kjennen de Menschen nich dicht biekomen. Wan wie bloos aun daut denkjen, deeselwja Gott, waut gaunz derch daut Oole Testament soo foaken dit haft jesajcht, soo foaken jesajcht haft, kom nich noda, aus jie gonen doot. Deeselwja Gott, wan wie werkjlich von nie jebuaren sent, deeselwja Gott es hia bie. Deeselwja heilja Gott, daut em Oolen Testament, dee musten sikj Schoo uttrakjen, wan dee wieren dicht bie, wua hee wia, dee es hia bie. Daut es bloos nich to jleewen. Wie kjennen daut jleewen, Gott säd. Äwajens säd hee: Ekj sie de Gott von dien Voda, de Gott von Abraham, de Gott von Isaak, de Gott von Jakob. Un Moses vestuak sien Jesecht, wiels hee haud Angst, opp Gott to kjikjen. Soo, hee foll han un met sien Jesecht en siene Henj un vestuak sien Jesecht, wiels hee haud Angst, aun Gott to kjikjen. Un de Herr säd: Ekj hab sechalich dän Elend jeseenen von miene Menschen, woone sent en Ägipten, un hab äa Hielen jehieet wäajen äare Oppsechta, wiels ekj kjan äa Triebsal. Un ekj sie bowen jekomen, om an ut Ägipten äare Haunt rutbrinjen, un an ut daut Launt to brinjen, un no een goodet Launt, un een grootet. No een Launt, waut doa schält met Malkj un Honnich, no de Städ von de Kanaanita, un de Hetita, un de Amorita, un de Perizita, un de Hevita, un de Jebusita. Dan kaun ekj aul meist Spaunisch, wan ekj de Nomes aule jesajcht hab. Soo, dise Volkj un dise Menschen, veschiedne Menschen, veschiedne Gruppen, dee wieren aule en daut Launt, waut werkjlich Abraham sien wia. Abraham wort daut Launt jejäft, un wort daut Launt jejäft aul, nu es et aul 450, daut es aul 550 Joa trigj, wort Abraham daut Launt jejäft. Oba mau dan es aun daut Wuat jejäft, daut wieren dan aul een Deel Menschen, un nu bloos noch mea. Oba dit es Abraham sien Launt, ooda daut Volkj Israel. Varsch 10. Komm nu doawäajen, un ekj woa die no Farao schekjen, daut du must mien Volkj, de Kjinja von Israel, von Ägipten rutbrinjen. Un Moses säd to Gott: Wäa sie ekj, daut ekj saul no Farao gonen, daut ekj saul de Kjinja von Israel ut Ägipten rutbrinjen? Soo, enne Städ werkjlich vetruen, daut wan Gott dit velangt von mie, dan weet hee aul, daut ekj dit kaun doonen, nich met sien Help, wia de Froag: Wäa sie ekj? 40 Joa ea, dan wia hee reed met siene Henj, onen Vespräakjen von Gott, onen Help von Gott, wia hee reed toom jäajenfajchten, waut hee aunjinkj met sien Volkj. Un nu well Gott am schekjen met sien Help, un hee fruach: Wäa sie ekj? Un hee säd: Secha woa ekj met die sennen, un dit saul een Tieekjen sennen to die, daut ekj die jeschekjt hab. Wan du daut Volkj ut Ägipten rutjebrocht hast, sellen jie Gott opp disen Boajch deenen. Un Moses auntwuad un säd: Oba kjikj emol, dee woaren nich mie jleewen, uk nich horchen no miene Stemm. Wiels dee woaren sajen: De Herr es nich to die erschienen. De Herr es, du hast nich jeseenen em jebrennten Bosch, dee es nich, haft die nich jewäsen. Un de Herr säd to am: Waut es daut en diene Haunt? Un hee säd: Een Stock. Un de Herr säd, un hee säd: Schmiet daut opp de Ieed. Un hee schmeet daut opp de Ieed, un daut wort eene Schlang. Un Moses rand wajch von daut. Un de Herr säd to Moses: Strakj diene Haunt ut un nemm daut biem Zel. See, ekj wist waut emma, daut steit met eene Schlang, dee, wan eena daut well weeten, daut es en de Bibel jeschräwen. Biem Zel, nich biem Kopp. Strakj diene Haunt ut un nemm daut biem Zel. Un hee struck siene Haunt ut un kjrieech dän to hoolen, un daut wort een Stock en siene Haunt. Soo, wada, daut wia een Stock, hee schmeet daut auf, daut wort eene Schlang, hee neem daut wada, wort een Stock. Daut see muchten jleewen, daut de Herr Gott von äare Vodasch, de Gott von Abraham, de Gott von Isaak, de Gott von Jakob, es erschienen to die. Soo Gott wull dit Wunda brucken, toom de Menschen wiesen, daut Moses wia sien Deena. Un Moses säd to dän Herrn: O mien Herr, Moses säd to dän Herrn: O mien Herr, ekj sie nich eena, dee goot räden kaun, nich von ea, nich von waut du met dienen Kjnajcht räden deist. Oba ekj sie sacht em Räden un hab een sachten Toon. Soo ekj mie väl besonda opp daut Plautdietsch, oba dit woat ons sonda schaufen. Soo Moses, dee wull nich, dee wist, waut Gott wull haben, oba emma wada, dee socht Excuses. Hee steit doa, dee woaren mie nich jleewen, daut du mie jeschekjt hast. Ekj kaun nich räden. Un de Herr säd to am: Wäa haft Maun sien Mul jemoakt? Wäa haft Maun sien Mul jemoakt? Ooda wäa moakt dee, dee waut nich räden kaun? Dee waut räden kaun, hab ekj jemoakt. Dee waut nich räden kaun, dee haft Gott jemoakt. Ooda aule beid, daut es nich, daut kaun nich gaunz rajcht sennen, soo aus ekj daut saj. Ooda de Doofe, ooda de Seenende, ooda de Blinje, hab nich ekj, de Herr? Soo, Dit es nich werkjlich, dee sent nich froag, dee wellen bloos aun soon bät denkjen. Wäa haft aul jemoakt? Dee woat fein kjennen räden, dee woat owens kjennen räden, dee woat nich kjennen räden, dee woat kjennen sennen, woat nich kjennen sennen. Daut haft Gott aula jemoakt un dee kaun entscheiden, es dee woaren kjennen räden ooda nich, es dee woaren kjennen fein räden ooda sennen ooda whatever. Nu doawäajen go un ekj woa met die nu sennen un die lieren, waut du sajen saust. Soo Gott mott hia noch lang strieden met Moses. Dit es nich soo, dit sitt nich fein fa Moses nu bloos. Un hee säd: O mien Herr, schekj ekj mie die bie de Haunt von däm, dän du schekjen woascht. Ekj kaun nich krakjt vestonen, waut hee hia sajen well. Mie hieet sikj daut meist soo, daut hee jleeft, doa woat noch een aundra sennen, waut Gott schekjen woat. Veleicht rät hee von Jesus, veleicht rät hee von däm, waut doa vesproaken es. Ekj weet nich, oba dee wia dee Sied. Dee Sied, een Excuse, daut hee nich brukt. Un de Herr sien Oaja wia aunjestekjt wäajen Moses. De Herr sien Oaja wia aunjestekjt wäajen Moses. Un hee säd: Es nich Aaron dien Levit, de Levit dien Brooda? Ekj weet, daut hee goot räden kaun. Un du saust to am räden un dee Wieed en sien Mul nenlajen. Soo, hee sajcht to Moses: Aaron kaun fein räden, du saust to am räden un diene Wieed, un de Wieed en sien Mul nenlajen. Un ekj woa met dien Mul sennen un met sien Mul sennen un woa junt lieren, waut jie doonen sellen. Un hee saul dien Radna sennen to daut Volkj. Un hee saul dien Radna sennen to daut Volkj. Un hee saul sennen, uk hee saul sennen to die en de Städ von een Mul, un du saust to am sennen en de Städ von Gott. Soo wada foaken sent wie daut Gott, wie weeten daut, saj, Gott sien Plauz näm wie nich, un wie woaren uk kjeenmol Gott sien Plauz nämen. Soton haud eemol jeprooft, daut kjeem nich fein fa am. Oba doch, doa sent doa Wäaj, wua wie en de Städ sent fa Gott. Un hia soo saul Moses to Aaron sennen, soo aus Gott to Moses. Un krakjt soo, wie, besonda Mana, wie sent to onse Famielje soo aus Gott. Wie sent de Radna, wie sent dee, waut no oppaussen, wie sent de Leida, wie sent aules to dee, to onse Famielje sent wie soo aus Gott. Nich daut dee nich Gott fält, dan werkjlich jerat sent, fa de Radunk fält an Jesus. Oba en sea väl Wäaj, sea väl Mol em Läwen sent wie een Bilt von Gott. Un hia wia Moses een Bilt von Gott. Un Moses neem siene Fru un siene Säns un sad an dee opp eenen Esel nopp, un hee jinkj trigj en daut Launt Ägipten. Un Moses neem dän Herrn sien Stock en siene Haunt. Interessaunt, waut daut Wuat Gottes dit nu dän Herrn sien Stock nant. Daut es waut mea Moses sien Stock es, wia bloos een jeweenlicha Stock, waut Moses brucken deed, om siene Schop hoaden, om dee trigjhoolen, om irjentwaut ooda wieda schuwen ooda whatever, om gonen, daut wia een jeweenlicha Stock. Oba nu daut Gott dit Stock aul jebrukt haud fa een Wunda, nu wia et nich mea Moses sien Stock, nu wia et Gott sien Stock. Un de Herr säd to Moses: Wan du trigj jeist no Ägipten, saj daut du aul de Wunda deist fa Farao, waut ekj die en diene Haunt jelajcht hab. Oba ekj woa sien Hoat hoat moaken, daut hee daut Volkj nich woat gonen loten. Soo dit es uk wada eene Poat Schreft, wua een Deel Menschen waut met strugglen doonen, wuarom wudd Gott Farao sien Hoat moaken? Wull Gott daut nich haben, daut Farao sull Buße doonen un jerat woaren? Jo, daut Wuat Gottes es kloa, un Petrus sajcht daut, daut Gott es, well nich haben, daut eena saul veloaren woaren. Wie sellen aula Buße doonen un Herrn komen. Doa es nich eena, waut Gott nich well haben, daut wie sellen Buße doonen. Oba doch es doa, Gott well haben, daut wie daut sellen doonen, un, woo kaun ekj daut explainen? Un soone groote Wundasch. Hia soo, wan jie dise Jeschicht kjanen, dan, hia soo woaren soone Dinja passieren, waut doa werkjlich kjeena wudd kjennen sajen, daut es nich Gott. Kjeena wudd, dise Dinja, dee sent soo wundavoll, soone groote Wunda, daut dee wudden aula jleewen, daut es Gott, dee wudden aula jleewen, dee wudden sajen, Buße doonen. Buta Gott wudd äa Hoat hoat moaken. Wuarom wudd hee daut doonen? Wiels Gott well haben, daut wie sellen Menschen, aule Menschen, jieda Mensch, waut jebuaren es, saul Gott, saul entscheiden, ekj well Gott. Nich wan Gott ieescht werkjlich jäajen aunkomt un veleicht west du nu. Du hast, wie, besonda nu aus wie sent en de Jnodtiet, wie sent en eene Tiet, wua de Jnod gaunz op es, un hee es gaunz frie. Hee well haben, daut wie sellen fa am sennen. Oba doa kjemt eene Tiet, eene Kjrieztiet, wua Gott de Hoats woat hoat moaken, waut ieescht nich daut Evangelium well. Daut Wuat Gottes sajcht daut gaunz kloa en 2. Tessalonicha, jleew ekj, es daut, sajcht daut, daut Gott woat, de Antichrist woat komen, dee woat komen met Wunda, dee woat komen met Wieed, waut doa, nu woat daut sea scheen von räden. Oba denkj mol aun Moses, wia, aus dee sitt en Schuss, dee well daut nich doonen, wiels hee kaun nich von räden. Oba Gott kaun soon Mensch brucken. Oba de Soton, dee brinjt een Mensch, waut doa sea scheen räden kaun. Dee woat een Mensch brinjen, waut doa sea scheen räden kaun. Un waut doa woat Wunda stalen, waut doa woat de Menschen veleiden. Un dan nich bloos daut, oba daut sajcht daut Wuat Gottes, daut Gott woat dän Antichrist doa halpen, dise Menschen veleiden en de Tribsel-Tiet. Wuarom? Daut sajcht hee krakjt wuarom. Wiels hee haud nich ne Leew fa de Woarheit. Un hee haud Scheen un Onjerajchtichkjeit. Soo, woone Menschen wie noch, daut sent de Menschen, waut nu bloos soo väl Jeläajenheit haben jehaut, toom mea hieren von Jesus. Soone Menschen, waut wie noch mol räden doonen, soone Menschen, waut doa Jeläajenheit haben, mea to weeten von Gott, oba dee wellen nich. Dee haben nich ne Leew fa de Woarheit. Wuarom? Wiels dee jlikjen äare Sind, dee jlikjen äa Läwen krakjt, woo daut es. Dee jlikjen äare Sind, äare schwiensche Sind, dee wellen dan bliewen, wan ekj opp eemol woa von de Bibel läsen, ooda en de Bibelstund sennen, ooda en de Kjoakj foaren, wua dee daut Wuat Gottes kloa rutbrinjt, dan opp eemol mott ekj mien Läwen endren. Soone Menschen es daut, waut soo väl Jeläajenheit haben, daut Evangelium to hieren, un dee wellen daut nich, wiels dee haben eene jratre Leew fa de Diestanis aus fa daut Licht. Soone Menschen, wan Jesus kjemt fa de Kjoakj holen, dee woaren veleit woaren. Dee woaren groote, groote, groote Wunda seenen. Un äa Hoat woat hoada woaren. Un dee woaren, daut Wuat Gottes, ekj hab hia, wie jinjen derch Openboarunk. Un wie deeden een bät, wie deeden proowen to talen, woo väl daut see, daut räden von, nu aul dit, waut Gott jedonen haud, dee hieeden nich opp met äare Beeset, dee hieeden nich opp met Gott utfluchen un dee deeden nich Buße. De gaunze Tiet Openboarunk, soo väl rät daut von de, dee deeden nich Buße. Wuarom nich? Wiels en de Tiet, wua dee Jeläajenheit hauden, wullen dee daut nich. Un Gott lat sikj nich spotten. Krakjt soo hia, daut es, soo aus ekj daut kaun vestonen, daut es eene von soone Situationen, wua Gott daut aul jewist haft, waut Farao entscheiden haud. Un wada, wan Gott werkjlich bloos mol wudd raufkomen, de Enjel von Gott, hia sent bloos raufkomen en dän Bosch un daut brent hia, un dan kjeem eene Stemm rut, waut doa rummeld un räden deed. Un to de gaunze Kjoakj säd, dee doonen aula Buße. Ekj sie de woare Gott un ekj kom boolt. I mean, wäa wudd, wan du soo wudd denkjen, wäa wudd nich? Oba dee, waut doa dan mol wudden Buße doonen, oba nich deeden dän Sindach ea, es de Prädja bloos säd, Jesus jeef sien Läwen fa junt. Hee storf fa junt, daut jie kjennen eewjet Läwen haben. Nemt daut aun, daut dise, wuarom must jie wachten, bat daut Fia kjeem? Un fa soone, daut es, soo aus ekj säd, Gott lat sikj nich spotten. Un hee haft hia een Plon. Hee haud aul, hee wist aul, waut Farao wudd doonen to sien Volkj, to de Hebräa, aule Kjinja en de Riefa nenschmieten un de Sklowarie nenbrinjen, daut wist Gott aul, waut Farao wudd doonen. Un Gott haud jeplont, aun däm woa ekj rechten. Ekj woa to am doonen krakjt daut, waut hee to miene, to aul de Kjinja Israel jedonen haft. Un soo, doawäajen muak Gott Farao sien Hoat hoat, daut hee nich wudd Buss doonen kjennen, wäajen dän sien Tiet, de Tiet von Farao sien Barmhoat wia aul derch. Un du saust to Farao sajen: Soo sajcht de Herr: Israel es mien Sän, soogoa mien Ieeschtjebuarna. Israel es mien Sän, soogoa mien Ieeschtjebuarna. Soo Gott nant Israel sien ieeschtjebuarna Sän. Wie weeten, Israel, daut kjemt von de Staum Jakob. Jakob sien Nomen wort jenaut Israel. Jakob wia de tweeda. Jesaja? Nä, Jesaja. Esau? Jo, Esau? How do you say Esau? Esau? Anyway, wie weeten, Jakob wia de tweeda Brooda, waut jebuaren wia, oba Gott säajend Jakob, wäajen daut wia een Bilt von Adam, wia de ieeschta, Jesus wia de tweeda. Oba Jesus woat jetalt aus de ieeschta Jebuarna. Daut meent nich, daut hee ieescht jebuaren wia. Daut meent, hee es de ieeschta. Hee es Numma eent. Hee es gaunz väa. De ieeschte Jebuarna. Hia soo, daut es noch ea Jesus jenant Gott, Israel sien ieeschte Jebuarna. Un de Uasoak, wuarom Gott well haben, Farao saul daut weeten, daut Israel es de ieeschte Jebuarna, es: Du hast miene ieeschte Jebuarne en Riefa jeschmäten. Du hast miene ieeschte Jebuarne dootjemoakt. Un ekj säd to die: Lot mien Sän gonen. Soo, dan haben wie jesajcht, Gott to Moses, waut hee sull to Farao sajen. Un ekj säd to die: Lot mien Sän gonen, daut hee mie deenen mucht. Un wan du daut aufsajen woascht, un am aufsajen woascht, am gonen loten, kjikj mol, ekj woa dien Sän dootschlonen, soogoa dien Ieeschtjebuarna. Soo, doawäajen well Gott am ieescht denkjen halpen, Israel es mien Ieeschtjebuarna. Ieeschtjebuarna. Kjikj, waut du met dee Junges jedonen hast. Denkj mol aun, waut hia passieet. Un wan du dee nich woascht loosloten, ekj woa dien Sän dootmoaken, soogoa dien Ieeschtjebuarna. Un Moses vetald Aaron aul de Wieed von dän Harn, däm am jeschekjt haud, un aul de Tieekjens, waut hee am aunjedeet haud. Un Moses un Aaron jinjen un holden aul de Eltestasch von de Kjinja von Israel toop. Dee holden aul de Eltestasch von de Kjinja von Israel toop. Nu, dit wieren nich Beaumte, dit wieren nich jewälde Eltestasch. Dit Wuat Eltestasch, daut meent de Eldre, dee waut de Eltste sent. Dee sullen toopkomen. Dee wieren en, dee hauden kjeene Religion, dee hauden kjeene Kjoakj, dee wieren bloos Sklowen jeworden, een grootet Volkj Sklowen jeworden en Israel. Wuarom holden de Eltestasch toop? Wäajen, soo aus daut dan soo sea wia, de Eltestasch, de Eltste en de Famielje, dee hauden noch sea väl Weisheit, sea väl to sajen, veleicht wan een Grootpapa wia, ooda whatever, dee hauden noch sea väl to sajen von Weisheit, von Jeschema, von de Kjarna Jeschicht von Abraham, Isaak un Jakob, ooda whatever. Un soo, dee wieren sea de Leidasch, nich jewälde Leidasch, oba naturalmente, wieren bloos soo ne Tür nu, wieren dee de Leidasch. Soo, dee wieren de Eltste von Israel, roopen dee toop, holden dee toop. Un Aaron säd aul de Wieed, waut de Herr jesajcht haud to Moses. Un deed de Tieekjens ver daut Volkj äare Uagen. Un daut Volkj jleewd, un aus see hieeden, daut de Herr de Kjinja von Israel besocht haud, un daut hee opp äare Lausten jekjikjt haud, dan buagen see äare Kjap un bäden aun. Buagen see äare Kjap un bäden aun. Soo, hungen äare Kjap rauf un fungen aun, Gott auntobäden, daut hee an nich haud vejäten. Un Moses neem daut Stock, un daut es daut Enj von Kapitel 6. Näakjstet Mol go wie